5 blwydd Llambed 2019 gyda fi Martha, fi Elen A fi Ifan. Diolch gyda ni! Ni yn sushi, a ni'n mynd i drial bach o sushi cywiar. Reit, am y tro gynta. 1, 2, 3. Fi'n rhoi 8 math o gred i hwn. Beth o 6? I'm enjoyable. Ar ôl y chili sauce na nawr, mae eisiau bach o ddŵr yna i. Fi'n mynd i fynd draw i Llanfair water sauce. Something Llanfair, a fi gyda lemonade, da fi bita lemon. A da fi ginger beer. Reit, 1, 2, 3. Mae'n neis iawn. Fi'n rhoi A fi'n mynd i ofyn cwbl o gwestiynau iddi. Felly, i ddechrau off, ydych chi'n dod i'r ffair fwyd yma yn Llanfair yn flynyddol? Ydych chi'n dod bob blwyddyn? Chi'n gweud bod chi'n dod bob blwyddyn. Y safbwynt y cyhoedd nawr, ydy'r ffair wedi newid ers chi ddod yma o'r ddechrau? Ydy, mae wedi tyfu lot. Mae lot mwy o pethau gwahanol yma. Bwydydd. 2, 1, A hwn yn ei. Faint byddai ti'n gweud gwmpas o ddeg, Sion? O, 10. A byddai ti? 9. Beth y 9:30 dy fi, no? Reit, fi fan hyn gyda Alwyn a fi'n mynd i siarad a gofyn cwpl o gwestiynau. Felly, disgrifiwch y sioe yma gyda ni'n gael. Beth yw hoff rhan chi am y sioe? Tywydd, bobl, Special. Diolch. Fi fan hyn nawr yn teulu Toasties a fi'n mynd i ofyn cwpl o gwestiynau. Ble ych chi'n cael y cynwysion o? Mae cynwysion i gyd yn organig a mae'n gyd yn dod lleol, so mae'r bara i gyd yn dod o Becws yn Llanfair a wedyn mae'r caws i gyd yn dod o Penarth a Llandysul a wedyn mae Hafod hefyd. So mae popeth yn dod o fewn radius o ryw 20 milltir o gafon o'r ddyn. Diolch am wrando. Hwyl!